Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аслан Бжьаниа идҵала «Аиааиреи ахьыԥшымреи рымшныҳәа» аламҭалаз Тамшь ақыҭан еиҿкаауп алагер. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Санкт-Петербург агубернатор ихаҭыԥуаҩ Кирилл Поляков зхадараҿы дыҟоу аделегациа дырԥылеит. Аԥсны атрансфер рныҟәцаҩцәа рхеилаки атакси рныҟәцаҩцәеи аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рҭаацәа рзы агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргеит. 31 шықәса раԥхьа абри амш азы Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ишырҿыц ирҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы. Сентиабр 24, 1993 шықәса рзы Мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа рнапахьы иааргеит 16-тәи абжьаратә школи апартиа Аҟәатәи араионтә комитети рхыбрақәа. Иара убасгьы аҩбатәи аполиклиникеи, акондитертә фабрикеи, агазтә аппаратурақәа рныплаки, Аҟәатәи аимадара астанциеи. Анаҩс аԥсуаа еибашьцәа рҽагәылархалеит Аҟәа ажәытә ҳабла. Иҭадырцәит азеиԥш нхарҭа, уи аҽны ахы иақәиҭтәын Аҟәатәи ашьха. Мрагыларахьтәи афронт аҟны 6000-ҩык рҿынӡа иҟаз Қырҭтәыла архәҭақәа аихақәылҵтәы техникеи абзарбзанқәеи рыманы рҽазыршәеит Очамчыра аганахьала Аҟәаҟа адәықәлара. Дара ирҿагылеит аԥсуаа. Аибашьра ӷәӷәа цон Тамшь, Ануа, Архәы, Кындыӷ, аха ақырҭқәа ирылымшеит аԥсуаа Мрагыларахьтәи афронт аҟны рхырӷәӷәарҭақәа ргара. Урҭ рыхьчон Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Санкт-Петербург агубернатор ихаҭыԥуаҩ Кирилл Поляков зхадараҿы дыҟоу аделегациа дырԥылеит. Аделегациа иалахәуп иара убас абизнес ахаҭарнакцәа. Аҭыԥаҿы аҭагылазаашьа рбарц, аусеицуразы алшарақәа ирылацәажәарц. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәыла рықалақьқәеи русеицура алҵшәа аиуеит ҳәа шазиԥхьаӡо. Я очень рад вас приветствовать. Бзиала шәаабеит. Надеюсь на то, что наши отношения выльются в большое количество добрых и полезных дел, как для граждан Абхазии, так и для прекрасных, потрясающих, душевных жителей Петербурга. Добро пожаловать. Спасибо огромное, Аслан Георгиевич. Уважаемые коллеги, действительно приятно побывать, как договорились, в Абхазии. Я впервые вообще в своей жизни пересек границу России и Абхазии. И приятно поражен людьми, которые здесь проживают, которые нас встречают. И я, конечно, в первую очередь хочу от имени губернатора Санкт-Петербурга Александра Дмитриевича Беглова еще раз передать слова благодарности за то, что вы его поздравили с недавней победой на выборах. Ну, было очень приятно. Мы приехали с коллегами из ряда предприятий для того, чтобы там уже наладить такие отношения как бы с людьми здесь, может быть, познакомиться с представителями бизнес-сообщества Абхазии. Это тоже даст определенный эффект. Понятно, что это и направление промышленности, которое я курирую в правительстве Санкт-Петербурга. Приезжал наш председатель комитета по транспорту, также знаю, что был ряд моментов встреч и обсудили перспективы возможные сотрудничества. Ну и, конечно, вопросы, связанные с развитием и сельского хозяйства, и в целом промышленности, в том числе и вопросы экологии, которые мы с вами подробно обсуждали. Знаю, что вас это очень серьезно тревожит, вы об этом все время думаете и говорили про это, что эта земля должна остаться такой, какой она досталась нам от предков, для того, чтобы экология здесь ни в коем случае не была нарушена. Поэтому огромное спасибо за гостеприимный прием. Вам лично, Аслан Георгиевич, вашей команде, которые нас встретили прямо вот как родных, даже, наверное, своих родных они так не встречают, как встретили из Петербурга. Спасибо за отношение к нашему городу. Аҟәеи Санкт-Петербурги аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵариуеит ҳәа иҳәеит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Санкт-Петербург агубернатор ихаҭыԥуаҩ Кирилл Полякови иареи реиԥылараан. Иахьазы адокумент аус адулара иаҿуп, ақалақьқәа акыр ҵуеит аус еицыруеижьҭеи. Уи иабзоураны 30-ҩык рҟынӡа Аԥснытәи аушьҭымҭацәа есышықәса Санкт-Петербург имҩаԥысуа аныҳәа «Алые паруса» рҽаладырхәуеит. Абри атәы иҳәеит Кирилл Полиаков Аслан Бжьаниеи иареи реиԥылараан. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала еиҿкаауп «Афырхацәа рхылҵшьҭрақәа» захьӡу алагер. Иара аатит Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымшныҳәа аламҭалаз Тамшь ақыҭан, Тамшь Village асасааирҭаҿы. Уи еиднакылеит 100-ҩык рҟынӡа аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи. Дара аҭыԥантәиқәеи хатәгәаԥхарала еибашьуаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхәыҷқәеи рмаҭацәеи роуп. Иара убас Курсктәи аобласт аҟынтәи гәыԥҩык аҿар рылоуп. Алагер амҩаԥгара алыршахеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала. Амшын ахықә аҿы аԥсабара аԥшӡара агәҭаны аҿар аԥсшьара рзеиҿкаауп, раамҭа еиуеиԥшымкәа ирхыргоит, џьоукы ашахмат ихәмаруеит, даҽа џьоукы анапылампыл, аԥкьаҭымпыл иасуеит. Араҟа аҳра ауеит агәалаҟазаара бзиеи аиҩызареи, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхылҵшьҭрақәа рҭаацәа рҭоурых рдыруеит, иазгәдууны еиҭарҳәоит. Сҩызцәа сыцуп, аха аҩызцәагьы абра ирацәаны исыԥшааит аҿыцқәа. Алагер аҿы аамҭа сгәаԥхоит. Аволейбол ҳасуеит, ҳӡысуеит абассеин аҿы, амшын аҿы ҳӡысуеит. Саб деибашьуан, Ахра Гопи. Аибашьра аҭоурыхқәа ҳзеиҭеиҳәоит. Ара даараӡа иазгәаԥхоит, зегь ибзиоуп. Аҩызцәеи сареи ҳахәмаруеит ашахматқәа, афутбол, абассеин ҳҽықәабоит. Сара сабду аибашьрахь даан, сан лганахь ала. Ижәлоуп Ҳашба, ихьӡ Шалва. Сабду иԥсы ҭаӡам. Аԥсны зегьы бзиахалааит, ауаа ибзианы инхо иҟалааит. Апатриоттә лагер еиднакылеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аиааира агараз иқәԥоз ҳҵеицәеи, хатә гәаԥхарала еибашьуаз рхәыҷқәеи рмоҭацәеи, убасгьы ааԥхьарала иааит Курсктәи аобласт аҟынтәи гәыԥҩык аҿар. Я являюсь сыном добровольца, который принимал участие в войне, который воевал за эту страну. По приезду мы сначала поехали в Сухум, там остановились немного, побыли, передохнули, потом за нами заехали и привезли сюда, осмотрелись, территория достаточно красивая, убранная, гостеприимные люди и в целом всё устраивает. На данный момент будут проходить спортивные мероприятия, будут ещё много мероприятий спортивных, интеллектуальных, кормят хорошо. Ситуация и в Брянской области такая же, и в Курской области, в первую очередь, да, это перезагрузка, это получение приятных эмоций, вот, отвлечение от каких-то нервных событий. Вот, и знакомства приятные, новые встречи. Уже успели познакомиться, очень душевные, гостеприимные люди. Не была ни в Абхазии, ни на море вообще, поэтому для меня это куча эмоций просто, особенно первый раз увидеть море и сразу попасть и под хорошую погоду, и слегка дождливую, чтобы всё сразу увидеть. То есть я очень довольна. Очень тёплое гостеприимство и еда, всё очень нравится. И сервис обслуживания, всё хорошо. Очень спасибо организаторам большое за такую возможность. Я хочу поблагодарить для начала, в принципе, тех, кто пригласил нас сюда, тех, кто заботится о нас за эти 2 недели. Это педсостав, это вожатые, это вот Росмолодёжь, которая организовала нам всё это поездку. Это спасибо и президенту Абхазии, который нас добродушно приняли, и мы очень рады этой поездке. А по поводу того, как мы проводим время, график и программа очень насыщенная, правда. У нас расписана буквально каждая минута. То есть это волейбольные игры, это завтраки, это сборы, это поездки. Это очень круто. Алагер 14 шықәса инаркны 22 шықәсанӡа зхыҵуа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи алоуп. 100-ҩык рҟынӡа аҿар гәыԥ-гәыԥла еихшоуп. Афырхацәа рхылҵшьҭрақәа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала еиҿкаауп. Иара амҩаԥгара алыршахеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала. Ҳазҭагылоу аамҭа имариаӡам, уажәы адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәагьы ижәдыруеит, Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәагьы ижәдыруеит. Абри ҳҿар еидкыланы, аидеологиатә патриотизм захьӡу абри зегьы рхаҿы иааганы, нас аҭоурых, ҳабацәа изхыҵыз аҭоурых зегьы ирхамышҭырц азыҳәан хықәкы хадас абриоуп иҳамоу. Нас ари ашықәсангьы, нас, Курская область уаҵәҟьа ахҭысқәа имҩаԥысуа жәдыруеит, урҭгьы абрахь иадгыланы, нас, хәыҷқәеи дареи еибадырны, абас ацҳақәа хаҳҵарц ҳҭахуп. Нас ишахьӡугьы ижәбоит, афырхацәа рхылҵшьҭрақәа ҳәа иахьӡаҳҵеит. Жәамш иалагӡаны, нас, Аԥсны мраҭашәара аганахьгьы, мрагылара аганахьгьы иҳамоу аԥшӡарақәа зегьы дҳарбоит. Уи адагьы аиԥыларақәа ҳамоуп, аинтерес зцу апрограмма рзеиқәҳаршәеит. Жәамш иалагӡаны, нас, излаҳалшо ала, дара рзыҳәангьы, нас, гәышьҭыхгоуп абри зегьы. Зегь реизгьы ҳара ҳзыҳәан ихадароу, нас, Курскынтә иааз ҳҿарацәа, убарҭ абри зегьы ирбарц, нас, хәыҷык ргәалаҟазаара иаҳа еиӷьхарц убри азыҳәаноуп. Аҿар асасааирҭа Тамыш Village аҿы иҟазаауеит, араҟа ауадақәа рзалхуп, мышкы хынтә акрырҿарҵоит. Администрация Тамыш Village с удовольствием приняла, во-первых, этот молодёжно-патриотический лагерь. Мы их разместили в домиках. В каждом домике у нас располагается четыре человека. Один домик предназначен для двух номеров. Питание мы организовали шведскую линию, которая находится за нами. Участники лагеря проходят на шведскую линию, берут себе еду и проходят в отдельно выделенную территорию для приёма пищи. Хочу отметить, что все продукты у нас свежие и под лагерь завезены специально улучшенного качества продукты питания. Лагер аартра далахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа, иара аҿар драцәажәеит, аамҭа бзиан ирхыргарц рзеиӷьеишьеит. Жәларбжьаратәи алагер апрограмма хырхарҭала еиуеиԥшым, ишьақәгылоуп аспорттә хәмаррақәеи аиԥыларақәеи ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаареи рыла, иааидкыланы иара жьҭаара 2-нӡа аус аулоит. Дорогие дети, я очень рад тому, что сегодня в моём родном селе состоялось такое красивое мероприятие. Очень важно, чтобы вы знали друг друга, дети с Курской области, дети Абхазии, внуки и дети наших ветеранов, чтобы вы дружили друг с другом. Это очень важно. Наши народы давно испытывают очень тёплые чувства друг к другу, и мы надеемся на то, что вы эти чувства перенесёте и их усилите. Желаю каждому из вас приятного отдыха. Буду рассчитывать на то, что, когда лагерь закроется, вы приедете к себе домой. Первое желание, которое вы будете испытывать, это вернуться обратно в этот лагерь, в село Тамыш. Приятного вам отдыха. Мы, люди старшего поколения, прекрасно помним, как мы жили в едином государстве. Да. И нам отрадно, что сейчас, хотя мы живём в двух разных государствах, молодёжь прекрасно между собой общается, дружит и поддерживает то дело, которое мы продолжаем, отношения союзничества и стратегического партнёрства, которое существует между двумя нашими странами. Очень рады, что абхазское руководство, руководство района нашли возможность для того, чтобы дети из Курской области и студенты из Курской области прибыли сюда на отдых. Мы надеемся, что ваш отдых будет очень хорошим, вы действительно его запомните и будете всегда о нём вспоминать. От всей нашей Курской области выразить огромные слова благодарности за такой гостеприимный приём, за такое дружеское и братское, можно сказать, отношение. Мы очень счастливы и рады пребывать здесь с вами. И от всей души, от всей Курской области благодарим вас за предоставленное нам удовольствие, предоставленные возможности. Спасибо большое. Спасибо вам. Вы всегда можете рассчитывать на нашу помощь. Мы вас очень любим. Для нас вы очень родные. Всегда добро пожаловать в Абхазию. Спасибо большое вам. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи алагер алахәылацәеи уаххьа еицымҩаԥыргеит, еицәажәеит, агәаларшәагатә фотоқәа еицҭырхит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амш аламҭалаз Аԥсны атрансферрныҟәцаҩцәа рхеилаки атаксирныҟәцаҩцәеи аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи атурист фирмақәа рхаҭарнакцәеи ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рҭаацәа рзы агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргеит. Хымз ирылагӡаны 10-10 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭақәа рзыршеит. Аиааира аламҭалаз акциа ахыркәшан, имҩаԥыргаз аусурақәа ртәы анаҩстәи анҵамҭаҿ. Абар хышықәса ҵуеит ас еиԥш иҟоу акциа Аԥсны атрансфер арныҟәцаҩцәа рхеилаки аилахәыра атакси арныҟәцаҩцәеи аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи атурист фирмақәеи рхаҭарнакцәа имҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа раԥхьаӡа акәны иазырыӡбеит иҭахази хабарда ибжьаӡызи рҭаацәа адгылара рырҭаразы. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы 180 ҭӡы ирҭааит. Акциа аиҿкааҩцәа ирҳәоит, досу ирылшо зегьы шыҟарҵо. Маҷк иадамхаргьы, анацәа ргәы рхаршҭра ҳалшар, ҳара ҳзы краҵанакуеит, рҳәон дара. Абри хышықәса, ԥшьышықәса раахыс абри абас ҳаҿуп иҳалшо ахәыҷы ала. Аӡәгьы аҵаҳәа ҳаимҳәаӡеит, аӡәгьы ҳадимҵаӡеит, иҳалшо ахәыҷы ала, нас капекқәак еизганы. Сара абра хыџьара, ԥшьыџьара снеит анацәа рҿы, абра Ҭхьына саан, Аӡҩыбжьа саан. Убра саннеи анацәа ирҳәаз сара ахаангьы сгәала исхашҭӡом, абри сгәы шигылоу, ҳашәгәалашәоит, абри ҳахьышәгәалашәаз Анцәа иџьшьоуп ҳәа, аибашьра ааилгеижьҭеи рацәак иргәаламшәац анацәагьы ҳрықәшәеит. Убырҭ зегь рыхьӡала, зегь шәыхьӡала ҭоуп ҳәа расҳәоит, абарҭ аҷкәынцәа аџьабаа збаз абра игылоуп, ҳашьцәа иҵегь амҩа ианытәоуп. Иахьа нас ҭаацәа ныҟәызго, абра ԥара дук аӡәгьы ираҳаны ара изырҳаӡом, аха идырҳауа ахәыҷы абас иҿырҷааны иҳалшаз ахәыҷы азыҳәан шәаргьы пату ақәышәҵеит, ҭоуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны анацәа Реидгыла ахантәаҩы Гәлиа Кьычба илҳәоит, анацәа маҷ-маҷ рхыԥхьаӡара иагхо ишааиуа, иаанхаз ргәы ашьҭыхразы акциа ахьымҩаԥырго акыр шаҵанакуа. Ҳара ҳахь ианҳадҵаала, ус раҳҳәеит, ари даара игәы ҳалалроу акциоуп, ҳаргьы ҳадгылоит ҳҳәеит. Дара Аԥсны араионқәа зегьы ирхысит. Ус расҳәеит, абри администрациа ахадараҿы асписокқәа рымоуп, ма аминистрра аҿы сара хаҭала ацәиа салагар, аӡә дсыбжьахар ҳәа сшәоит сҳәеит. Убыс иагьалагеит дара ақыҭақәа рыла, араионқәа рыла, нас Аҟәагьы ԥыҭҩык ртәы. Сара еилыскаауеит, ари зегьыҵәҟьа даргьы ирдыруеит, зегьыҵәҟьа иҭахақәаз рҭаацәарақәа абри акциа ишрылымшо, аха ари, ишԥасҳәари, иҿырԥшыганы иҟаларц азыҳәан. Иҳалԥсаақәо даара ирацәахеит, 3000-ки бжаки иҭахаз аҭаацәарақәа рҟынтәи иаанхеит 1028 ҭаацәара. Шәазхәыц шәара, ари заҟа игәыҭшьааго. Абарҭ рхылаԥшра ҳара ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абас еиԥш иҟоу, нас, игәышьҭыхго, иашаҵәҟьаны иаҳҳәап, ҳара ҳхьаа зныруа ауаа ахьыҟоу Аԥсны ари даара гәазырҳагоуп. Анацәа ракәзар, ирҳәон аиааира амш дара рзы шгәырӷьароу, убри аан ишыгәыҭшьааго. Ҳара ҳзеицәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, еиҵагылоу абиԥарақәа ирызҳаларц. Агәалашәара еснагь иҳацзароуп, уи ыҟанаҵ ҳҭоурыхгьы ыҟоуп, рҳәоит дара. Абас агәыҟаҵагақәа, ауаа ргәы иахәо ҟазҵо аиԥыларақәа есымша шәаԥхьа иҟазааит, ишәылшо Анцәа шәҟаиҵааит. Иҭабуп ҳәа анацәа сгәалашәаны, убри еиҿызкааз зегь раԥхьа схырхәоит. Шәылшарақәа иҵегь еиҳахоит, излышәхыз шәзызегьхааит. Ҳаԥхьа ишьҭоу аныҳәа ду есымша игәыҭшьаагоуп, аха игәырӷьа мшуп, ҳәарада, убырҭ абзиарақәа рзын шәеиқәшәалааит. Абри ҳхәыҷқәа рхы зқәырҵаз аус аҿы шәара шәыда ҳдамоуаат Аԥсынра. Иҭабуп ҳахьышәхамышҭыз, ҳахьышәгәалашәаз. Абраҟара шықәса ҵуеит, хымԥада Гәлиагьы лҳәеит, исҭахӡам ҳәа, иаҳҭахым, изҭаху ирышәҭ, иаҳа иаргәаҟуа ирышәҭ, ҳара иаҳҭахым, иҳадаҳкылом ҳҳәоит, аха шәара ишәмуӡакәан ишәыманы абра шәахьааиз азы иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны атрансфер арныҟәцаҩцәа рхеилак, урҭ ирывагылази егьырҭ рколлегацәеи ирылдыршеит 1 800 000 мааҭ иреиҳаны аԥара аизгара. Аԥсны анацәа Реидгыла ахьӡала ҳакциа аиҿкааҩцәеи уи адгылара азҭази ирызшан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицунда цәыббрамза 24 инаркны 27-нӡа, асааҭ 15 инаркны 17-нӡа лашарада иҟазаауеит амҩаду арыцқьаразы аусурақәа инарыдҳәаланы ҳәа аанацҳауеит Амшын Еиқәафымцамч. Гәылрыԥшь араион ахәҭакгьы лашарада иҟазаауеит цәыббрамза 25-азы асааҭ 10 инаркны 16 рҟынӡа астанциа маҷ Гәарча аусура ахьааннакыло азы. Цәыббрамза 15 инаркны 22-нӡа Аԥснытәи еизго акоманда алахәын Урыстәылатәи афедералтә дгьылҵакыра «Сириус» аҿы имҩаԥысуаз ахԥатәи иаарту жәларбжьаратәи астрономиатә олимпиада. Лахәылацәас иҟан 15 ҳәынҭқарра инарзынаԥшуа. Аԥснытәи акоманда шьақәгылан Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа рыла. Ажәабжь ацылҵоит Наала Чхинџьириаԥҳа. Сареи Дамир Џьаԥҳа, Арсени Агрба, Анастасиа Наҟәаԥиаԥҳа, Анна Аҩӡыԥҳа, абарҭ ахәыҷы лаҷҷақәа роуп олимпиада иаҵоу ацәаныррақәа блала избаз. Аицлабра атема астрономиа ахырхарҭала иҟаҵатәыз адҵақәа рацәан. Атеориатәи апрактикатәи усқәа нарыгӡара акәын ашкол хәыҷқәа. Аҭҵааратә усурақәа мҩаԥыргон, еҵәала иҭәу ажәҩан иадҳәалаз аҭҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Акосмостә обиектқәа ирыдҳәалаз адҵақәа хадырҭәаауан рдыррақәа рыла. Аҵыхәтәи афизика олимпиадаҿы аиааира згеит, убри азын исазҵааит, исҭахума уахь ацара ҳәа. Сара иаразнак аиеи расҳәеит, убри азоуп уахь сцеит. Иҳарҭоз адҵақәа даара ицәгьан, ҳара ҳашкол апрограммаҿы ари аҩыза маҭәар ҳамаӡам, аха иҳалшоз зегь ҟаҳҵеит. Азҵаарақәа зегьы англыз бызшәала иҟан, ҳара ҳзы даара ицәгьан аилкаара уа иану, аха насгьы иҳаман ажәақәа еиҭаганы ус иҳарҭеит, даара иҳахәеит. Сахьдәықәырҵо зегь сҽаласырхәуеит, исылшо зегь ҟасҵоит. Ари ашықәсазы аицлабра рхы аладырхәуеит 100-ҩык рҿынӡа ашкол хәыҷқәа 20 ҳәынҭқарра рҟынтәи. Урыстәыла, Аԥсны, Монголиа, Катар, Египет уҳәа рышкол хәыҷқәа рдыррақәа ахьынӡаҵаулоу еилзырго аицлабра сынтәа тема хадас иаман астрономиа аҭҵаара. Аԥсны аҵара аминистрра ҩышықәсоуп Сириус аҿы имҩаԥысуа олимпиадахь Аԥснынтәи ахәыҷқәа рышьҭуеижьҭеи. Аиааирақәа иҵегьы иаахаат, аиааира қәҿиарақәа, аихьӡарақәа шәаԥхьа иҵегьы ишәзыԥшызаат. Уи азы иҵегьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьалахәыз, шәаԥхьа ишәзыԥшызааит иҿыцу аиааира дуқәа. Аԥсны еизгоу акоманда иалахәын Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа, хаҭала аҩбатәи, 10-тәи ашколқәа рҟынтәи. Олимпиада алкаақәа рыла Сариа Демерџьиԥа даԥсахеит амилаҭтә бриллиант ҳәа захьӡу аԥхьахәтә ҳамҭа. Уи аҩыза аҳамҭа ранаршьоит амилаҭтә еизгоу акоманда алахәылацәа иреиҳаны абалқәа зауз. Ҳлогика азхәыцны аҭак ҟаҳҵон. Азҵаарақәа даара ицәгьан, аха ус ирацәамызт, 10 зҵаарак иҟан. Ҩызцәа рацәаны иҳаман, даара ибзиоу ауаа иҟан, насгьы ҳбызшәа дҳарҵон, ҳалшарақәа зегь иааҳарԥшит. Иааиуа ашықәсазы Сириус имҩаԥысраны иҟоу аицлабра зҽалазырхәо ашкол хәыҷқәа еиҭа иалырхуеит. Усҟан уи атема аҽаԥсахуеит жәаҳәарада. Уажәазы аицлабра иалахәыз аҵара аминистрра ахьӡала ашкол хәыҷқәа аҳамҭақәа ранашьан. Уи хымԥада аҵара аҳәаақәа зырҭбаауа ашәҟәқәа ракәхеит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ҳтәылауааи асасцәеи ргәы рҽанырҵоит, Амшын Еиқәа ҿықәын амш цәгьахар шалшо. Аӡиасқәа иаалырҟьаны ихыҵыр ҟалоит, амшын аҟны аҽыкәабареи ашьхарахь аныҟәареи мап ацәктәуп. Амшын Еиқәа иахьаԥну ақәыршҩы леиуеит, секундкала 27 метра иаӷьу аԥшацәгьа асыр алшоит. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжь иацзааит агәалаҟазаара бзиеи амш аԥхареи. Уаҵәы шәа еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит мрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш аҽаԥсахуеит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит. Ҿырԥшылатәи ҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 80% рҟынӡа. Амш иалагӡаны аҳауа ԥхара 26 градус рҟынӡа инаӡоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус ыҟоуп, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала 26 градус ыҟоуп, уахынла 22 градус рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 26 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, уи ахәылбыҽха анаҩс амш бзиахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 20 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥшаласра маншәалоуп 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥшаласрагь маншәалоуп араҟа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҟәа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара ишыҟац еиԥш иаанхоит 26 градус рҟынӡа. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, убри азы згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла. Лассы-лассы асы шәшьақәыӷәӷәара гәашәҭала. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.